A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu 9 zaang 8 mingh taux 13 yiemc. Hipv^lu 9 zaang 8 mingh taux 13 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv ih hnoi aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc, Ziouv aac. Se gorngv meih maiv korv-lienh porv mengh nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Yie mbuo qiemx zuqc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, weic zuqc meih ganh dorh mienh fiev daaih. Weic naaiv tov Ziouv biux mengh meih nyei za'eix, biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx muangx nyei mienh duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, duqv haiz Tin-Hungh donv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, maiv gaengh sienx nyei duqv goiv hnyouv daaih sienx meih. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux meih, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh joux-joux waac haih gorngv daaih nqaengc, gorngv daaih mengh nyei, zien nyei, bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh haiz benx Tin-Hungh nyei waac, maaih qaqv maaih hatc maaz, haih njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih bun ninh mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv gunv jienv joux-joux waac yiem Ziouv daaih, dongh haaix norm dorngx maiv mengh, maiv bieqc hnyouv, kaux bangc Singx Lingh ganh benx fin-saeng tov goiv tiuv yaac tipv bun ninh haih bieqc duqv hnyouv horpc ei Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih caux yie mbuo dongh yiem. Meih dorh yie mbuo caux jienv lomh nzoih yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie hnangv naaiv jiez gorn daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 9 zaang 8 yiemc, Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic Singx Lingh ziouc bun cing da'faanh ga'nyiec nyei ndopv-liuh corc yiem nor, bieqc gu'nyuoz gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei jauv corc maiv gaengh koi. Aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, naaiv deix ga'naaiv kungx zoux yiem tin-dorngh wuov deix nyei nyungc zeiv hnangv. Bieqc gu'nyuoz gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nyei jauv corc maiv gaengh koi. 9 yiemc mingh taux 10 yiemc, Ging-Sou gorngv, Naaiv yietc zungv zoux jangx-hoc beiv ih jaax nyei sic, weic zuqc mienh fongc horc nyei zingh nyeic caux ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun fongc horc nyei mienh nyei hnyouv dunh yunh. 10 yiemc, Naaiv deix leiz se nyanc hopv nyei leiz caux ziex nyungc nzaaux uix nyei leiz hnangv. Naaiv deix leiz kungx tengx sin ga'nyiec maengx, bun mienh longc jienv ndaangc taux ziangh hoc Tin-Hungh goiv yietc zungv benx siang-nzengc. Mienh fongc horc nyei zingh nyeic caux ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun fongc horc nyei mienh nyei hnyouv dunh yunh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo fongc horc nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh nyei hnyouv dunh yunh. Fai aengx faan daaih gorngv, maiv haih zoux bun mienh benx kuv mienh, fai maiv lamh daanh dorngx. Maiv haih hnangv naaic duqv. Zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nqenx jienv benx buo qongx. Mv baac baeqc fingx haih maaih leiz bieqc taux ga'nyiec wuov qongx hnangv, se dorh saeng-kuv daaih buov ziec. Se gorngv haaix dauh dorh saeng-kuv daaih ziec weic fiqv zuiz nor, ninh oix zuqc longc buoz maan jienv oix buov ziec wuov dauh saeng-kuv nyei m'nqorngv. Ziouv ziouc zipv weic tengx wuov dauh mienh fiqv zuiz. Ninh mbuo maan jienv liuz nyiemc zuiz njiec wuov dauh saeng-kuv nyei m'nqorngv, liuz daix wuov dauh saeng-kuv, buov ziec bun Tin-Hungh a'hneiv. Ziouv ziouc zipv weic tengx wuov dauh fiqv zuiz. Se mienh oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien daix wuov dauh saeng-kuv. Sai mienh mbuo ziouc zorqv saeng-kuv nyei nziaamv pietv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Sai mienh caux baeqc fingx maiv maaih leiz bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Kungx domh sai mienh hnangv maaih leiz bieqc duqv. Domh sai mienh yaac yietc hnyangx bieqc nzunc hnangv, maiv zeiz zanc-zanc haih duqv bieqc. Weic naaiv baamh mienh zoux daaih wuov norm ndopv-liuh se zoux yiem tin-dorngh wuov deix nyei nyungc zeiv hnangv. Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Zuotc liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Naaiv se zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Zien zaangc Tin-Hungh se benx fu-sux nyei jauv. Maaih guanh baav mienh daanh taux buoqc zaangc nyei jauv. Camv hnyangx jiex daaih maaih dauh fin-saeng nyei mbuox heuc Harley Emerson Frederick. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Lungh ndiev mienh longc i nyungc za'eix daix Giduc. Da'yietv se ding wuov ziepc nzaangc jaax. Da'nyeic, buoqc zaangc nyei jauv. Hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv meih mangc piex fai maiv taaih buoqc zaangc nyei jauv nor, meih zungv maiv gauh longx zorqv Yesu Giduc ding ziepc nzaangc jaax wuov deix mienh. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax se weic bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv mbuo horpc zuqc buoqc zaangc yaac ceng taaih ninh nduqc dauh hnangv. Weic naaiv norm gorn-baengx, Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Laanh caux laanh gorngv yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. E^fe^so da'5 zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Naaiv se buoqc zaangc nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Buoqc zaangc nyei jauv mbuoqc horngh jiex nyei jauv se duqv Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Se gorngv meih duqv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien buoqc zaangc Ziouv nor, meih nyei hnyouv za'gengh maaih orn-lorqc haic. Maiv gunv meih maiv haih baaux nzung mv baac za'gengh oix longc nzengc hnyouv ceng Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix nzamc jienv dongh gorngv jiex daaih nyei jauv, weic zuqc maaih mienh camv nyei bieqc hnyouv dorngc, ninh mbuo kungx hnamv taux dongh baamh mienh zoux daaih nyei wuov norm ndopv-liuh hnangv. Naaiv se yietc dauh fin-saeng, mbuox heuc Warren Wiersbe. Ninh fiev daaih nyei hoc-dauh gorngv taux baamh mienh zoux daaih nyei wuov norm ndopv-liuh, se maiv ndongc yiem tin-dorngh wuov norm. Mbuo duqv buatc dongh baamh mienh zoux daaih nyei wuov norm ndopv-liuh se zoux zien wuov norm nyei nyungc zeiv hnangv. Baeqc fingx maiv maaih leiz bieqc gu'nyuoz wuov qongx. Cuotv liuz dorh ga'nyiec, cuotv liuz dorh ga'naaiv daaih fongc horc buov ziec hnangv. Mv baac meih yaac maiv haih duqv bieqc, kungx sai mienh ganh tengx meih zoux hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo duqv benx sai mienh. Mbuo dauh dauh maaih leiz bieqc mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc Giduc koi tong mbaeqc gaengh ndie wuov kuaaiv ndie mi'aqv. Weic zuqc mbuo maaih dauh zoux hlo nyei domh sai mienh bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Giduc bieqc nyei se tin-dorngh. Ih zanc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien jouh Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh maiv duqv zipv naaiv nyungc leiz. Baamh mienh zoux nyei ganh norm ndopv-liuh se maiv zeiz zien wuov norm, yaac maiv haih tengx goiv yienc baamh mienh nyei hnyouv. Naaiv benx longc jienv jiex nyei jauv aqv, mienh muoz-doic. Mv baac ih zanc meih haih daaih lorz Ziouv Yesu Giduc. Ninh haih goiv yienc meih nyei maengc. Zien-zien buoqc zaangc Zaangc Diex wuov deix, Oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc kungx Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv puix duqv ceng yaac taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc ndaangc. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh daaih la'guaih zoux leiz-baaix. La'guaih zoux leiz-baaix hnangv mv baac maiv kangv bun Ziouv Yesu Giduc gunv ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix zungv benx gunv gong mienh. Maaih deix zoux dorh baaux nzung guanh. Maaih deix dorh fu'jueiv guanh. Ninh mbuo maaih ziex nyungc gong nyauv jienv. Ninh mbuo laaix duqv gorngv naaic se fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei gorx-youz aac, meih maiv zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nor, meih zungv maiv haih gorngv meih fu-sux ninh. Giduc siev ninh ganh nyei maengc ziec bun Tin-Hungh, se gauh hlo jiex longc saeng-kuv ziec. Hipv^lu Sou 9 zaang 11 yiemc gorngv, mv baac ih zanc Giduc zungv taux daaih, zoux ih zanc daaih taux nyei saeng-kuv nyei domh sai mienh. Ninh bieqc wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh se gauh hlo, gauh dunh yunh, se maiv zeiz baamh mienh zoux nyei ndopv-liuh, yaac maiv zeiz caux Tin-Hungh zeix daaih naaiv norm baamh gen maaih buonc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc daaih taux nyei kuv sic se domh sai mienh. Eix leiz se ih zanc Giduc zungv daaih taux aqv. Wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh se gauh hlo, gauh dunh yunh, se maiv zeiz baamh mienh zoux nyei ndopv-liuh, yaac maiv zeiz longc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv yiem naaiv norm baamh gen zoux daaih. Longc ziex nyungc jaa-sic tengx dorh mienh buoqc zaangc Ziouv, se benx yiem beih zaangc zoux nyei jauv hnangv, maiv zeiz yiem lingh wuonh wuov bung jauv. Mbuo oix zuqc bieqc taux gauh hlo, gauh dunh yunh wuov norm ndopv-liuh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien-zien buoqc zaangc Ziouv nyei mienh se oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yaac haih buoqc zaangc Ziouv nyei. Zeiz nyei, mbuo horpc zuqc mingh jiu-baang gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv. Horpc zuqc maaih jiu-baang dongh mbuo gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv nyei ziangh hoc. Yaac maiv daan buoqc zaangc ceng Ziouv yiem jiu-baang hnangv. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac haih buoqc zaangc Ziouv duqv nyei. Yiem hmuangv doic fai yiem haaix ndau yaac baac, dongh mbuo gapv zunv buoqc zaangc Ziouv. Mv baac taux leiz-baaix hnoi, mbuo mingh jiu-baang gapv zunv buoqc zaangc Ziouv, naaiv se benx longx nyei za'eix, yaac horpc zuqc zoux nyei, weic bun mbuo laanh ceix laanh, laanh tengx laanh, nitv fatv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 9 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Giduc bieqc ndopv-liuh wuov zanc, ninh bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, bieqc nduqc nzunc se dorngx yietc liuz. Ninh maiv dorh yungh nziaamv caux ngongh gouv nziaamv bieqc. Ninh longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu Giduc maiv zeiz longc saeng-kuv tengx mbuo fiqv zuiz, mv baac ninh ganh longc ninh nyei sin, longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei maengc weic fiqv mbuo nyei zuiz. Ninh longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Naaiv nyungc zuoqc maiv zeiz hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux. Ging-Sou gorngv, ninh longc ninh ganh nyei nziaamv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Zuoqc mbuo yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dunh yunh jiex nyei ndopv-liuh. Naaiv se dunh yunh jiex nyei ba'gi yungh, weic zuoqc mbuo yietc liuz. Maiv zuqc hnyangx-hnyangx aengx oix zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv buov zieqc, weic zuqc Yesu ganh longc Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv yiemc duqv zoux zorng-zengx gorngv, ninh maiv zeiz dorh yungh nziaamv caux ngongh gouv nyei nziaamv bieqc. Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv bieqc tin-dorngh. Ninh liouc ganh nyei nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Giduc bieqc ndopv-liuh wuov zanc, ninh hnangv naaiv nor zoux. Giduc siev ninh ganh nyei maengc ziec bun Tin-Hungh, se gauh hlo jiex longc saeng-kuv ziec. Ziec yietc nzunc ziouc dorngx yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ziec ninh nyei maengc, longc ninh nyei maengc weic meih. Ziouv Yesu zoux ziangx mi'aqv. Naaiv se meih nyei buonc aqv. Meih ganh oix zuqc daaih sienx ninh, oix zuqc koi hnyouv zipv ninh, bun ninh korv-lienh tengx meih. Ging-Sou gorngv ziouc zuoqc mbuo weic yietc liuz. Gauh longc jienv jiex nyei se Giduc bieqc ndopv-liuh wuov zanc, ninh bieqc taux gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Bieqc nduqc nzunc hnangv se dorngx yietc liuz. Mv baac I^saa^laa^en nyei sai mienh hnyangx-hnyangx oix zuqc bieqc mingh taux baeqc fingx, mingh taux ndopv-liuh fiqv zuiz, yietc liuz zoux maiv ziangx. Naaiv donv taux mbuo gorngv, se gorngv Ziouv Yesu maiv daaih siev maengc daic weic njoux mbuo nyei zuiz nor, mbuo zungv maiv haih duqv njoux aqv. Hnamv nyei gorx-youz mienh muoz-doic aac, duqv njoux nyei jauv se maiv zeiz haih kaux zoux kuv sic nyei jauv. Duqv njoux nyei jauv maiv zeiz haih kaux mbuo zoux ei leiz-latc nyei jauv. Mbuo duqv njoux nyei se weic Tin-Hungh ceix en bun hnangv. Mbuo duqv njoux nyei se weic sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Mbuo duqv njoux nyei se weic zuqc ninh nyei en. Ninh siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih caux yie nyei zuiz. Mbuo sienx kaux ninh ziouc maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se njoux en. Meih ni sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv fai? Se gorngv meih maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, meih maiv haih duqv njoux. Hipv^lu Sou 9 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, sai mienh oix zuqc longc yungh nziaamv caux ngongh gouv nziaamv fuqv yaac longc ngongh zeih buov qui nyei saaiv hiaamx maaih uix nyei mienh, saax ninh mbuo cing-nzengc daaih maiv maaih uix. Longc ngongh zeih buov qui nyei nziaamv. Yiem Saauv Mienh Sou 19 zaang duqv gorngv taux naaiv nyungc leiz, se oix zuqc longc ngongh nyeiz siqv buov ziec, yaac oix zuqc a'ndau wuov siou naaiv dauh ngongh nyei saaiv an jienv ga'nyiec ndopv-liuh ciangv, cing-nzengc maiv maaih uix nyei dorngx, liouh jienv zoux saax uix nyei wuom nzaaux zuiz, se muoqv zuqc janx-daic nyei se nyei uix. Yie oix bun mbuo samx mangc. Naaiv gorngv taux longc ngongh zeih buov qui nyei saaiv, maiv zeiz longc ngongh gouv nyei saaiv. Mbuo yaac buatc gorngv benx ngongh nyeiz siqv. Yie hnamv daaih setv siqv nyei eix leiz se gorngv taux Giduc longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv gorngv zuiz se hongc siqv. Yiem I^saa^yaa 1 zaang 18 yiemc, Ziouv gorngv, Ih zanc daaih maah! Mbuo lomh nzoih caangh laangh daav za'eix. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz hongc siqv, zungv oix tiuv hnangv sorngh nor mbopv baeqc. Maiv gunv meih mbuo nyei zuiz nzanc siqv, zungv oix baeqc hnangv ba'gi yungh biei. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc longc ngongh nyeiz siqv. Oix zuqc longc maiv waac fangx, maiv maaih dorngx nqemh nyei saeng-kuv. Naaiv nyei eix leiz se gorngv taux Giduc, weic zuqc ninh cing-nzengc, maiv lamh nqemh dorngx yaac maiv maaih zuiz. Ninh leih nqoi zuiz-mienh yaac yiem gauh hlang jiex lungh. Ngongh nyeiz siqv yaac oix zuqc maiv gaax jiex ndiangx-gaaz nyei ngongh. Naaiv biux mengh gorngv maiv gunv Giduc zuqc ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ninh nyei sin daic, mv baac zuiz nyei qaqv maiv haih gunv jienv ninh. Ngongh nyeiz siqv yaac oix zuqc dorh cuotv ziqc ndopv-liuh ciangv bun mienh dorng jienv sai mienh nyei nza'hmien daix. Naaiv zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu zorqv ganh zoux ziec nyei ga'naaiv yaac zoux domh sai mienh. Sai mienh longc mbuoqc-ndoqv coqv ngongh nyeiz nziaamv aengx hungx mingh wuic buangh nyei ndopv-liuh nza'hmien maengx tiux siec nzunc. Maaih ziex dauh mienh sienx gorngv siec naaiv norm nzaangc se benx dunh yunh nzoih nyei jauv. Se gorngv taux Giduc weic zuiz siev ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv, dunh yunh aqv, maiv qiemx zuqc aengx zoux aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Yesu haih tengx meih, haih njoux meih, haih guangc meih nyei zuiz. Oix zuqc maaih dauh mienh yiem sai mienh nyei nza'hmien buov naaiv dauh ngongh. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Saauv Mienh Sou mbuox mbuo gorngv sai mienh oix zuqc zorqv deix si^ndaa zongh ndiangx caux huqc-sopc miev, aengx caux diuh ba'gi suiv-siqv zoi bieqc buov ngongh nyei douz gu'nyuoz. Yiem Da'yietv Hungh Douh 4 zaang 33 yiemc gorngv, Ninh haih gorngv taux miev-ndiangx yiem Le^mbaa^norn Mbong nyei si^ndaa zongh ndiangx gorngv mingh taux cuotv zingh laatc nyei hu^sopc miev. Ninh haih gorngv taux saeng-kuv norqc, haih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux mbiauz. Saa^lo^morn hiuv duqv toux diuh diuh miev-ndiangx. Hnangv naaic yie sienx gorngv, naaiv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc maiv daan njoux maanc mienh nyei zuiz hnangv, liemh jienv maanc muotc zuqc zioux nyei naaiv norm lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv taux ih zanc yietc zungv zeix daaih nyei maanc muotc diev mun kouv, njunh jienv yiem. Maaih norm hnoi zeix daaih nyei maanc muotc oix biaux ndutv, maiv zuqc huv jienv njiec, yaac oix caux Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv bungx nqoi, yaac duqv njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem 23 naaiv yiemc mbuox mbuo gorngv, yiem tin-dorngh zien nyei ga'naaiv oix zuqc maaih ziex nyei ga'naaiv gauh longx cingx haih saax duqv cing-nzengc. Hnangv naaic Giduc maiv zuqc zanc-zanc longc ganh ziex bun Tin-Hungh. Ninh longc ninh ganh ziex yietc nzunc ziouc dorngx yietc liuz. Lucifer jiez gorn doix-dekc Tin-Hungh, ziouc zuqc zunh njiec naaiv baamh gen, maiv duqv yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc maaih dauh maiv maaih uix nyei mienh siou naaiv dauh ngongh nyei nziaamv, an jienv ga'nyiec ndopv-liuh ciangv, cing-nzengc maiv maaih uix nyei dorngx. Oix zuqc weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh liouc jienv zoux saax uix nyei wuom nzaaux zuiz. Yie hnamv daaih, wuom se gorngv taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac biux mengh bun mbuo zieqv duqv ganh se maaih zuiz. Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv ganh se maaih zuiz, bun mbuo duqv saax cing-nzengc. Giduc longc ninh ganh zoux ziec nyei ga'naaiv weic njoux meih caux yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu Giduc longc ninh nyei sin, ninh nyei nziaamv weic njoux meih caux yie, yaac njoux ndutv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei Giduc mienh. Weic ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Apc^laa^ham maaih sienx fim, ninh dorh saeng-kuv daaih fongc horc buov ziec. Naaiv se zoux nyungc zeiv nuqv taux Giduc. Ziouv Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin benx buov ziec nyei ga'naaiv weic meih caux yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv haaix dauh dongh daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz, duqv saax cing-nzengc daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh Ziouv Yesu a'hneiv oix tengx meih, oix njoux meih nyei hnoi. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mienh muoz-doic, oix zuqc gaanv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Yesu siev maengc weic meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx meih. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv caux jienv lomh nzoih yiem naaiv hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic haih jorm hnyouv nyei sienx Tin-Hungh. Maiv gaengh sienx nyei haih goiv hnyouv daaih caux jienv sienx, weic zuqc mbuo hiuv gorngv maiv maaih Tin-Hungh, maiv maaih Ziouv Yesu nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Mbuo maiv haih kaux ganh zoux nyei kuv sic, maiv haih kaux leiz-latc, maiv haih kaux leiz-nyeic fai kaux ndo wuov mbuo sienx nyei jauv bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh ganh hnangv, sienx kaux Ziouv Yesu hnangv oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv, nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, meih siev jienv meih nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, weic dorngx yie mbuo nyei zuiz. Meih se hnangv domh sai mienh, dorh meih ganh nyei nziaamv, dorh meih ganh nyei maengc bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic fiqv zuiz, weic tengx yie mbuo saax zuiz, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih maiv qiemx zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv, maiv qiemx zuqc longc saeng-kuv nyei buov ziec weic fiqv zuiz, weic zuqc Yesu ganh duqv zoux ziangx mi'aqv. Dorngx duqv yietc liuz, maiv zuqc zanc-zanc hnyangx-hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv nyei nziaamv daaih fiqv zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv nyei hnamv, meih nyei en. Ih hnoi yie daux gaux weic muangx Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo muangx naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun ninh mbuo za'gengh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh yaac sienx kaux meih Ziouv Yesu Giduc. Cuotv liuz Ziouv Yesu nyei nziaamv, cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo Iu-Mienh dauh dauh hiuv duqv meih Ziouv Yesu Giduc. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh sienx Ziouv liuz nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou jorm hnyouv faaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, maaih Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv, bun ninh mbuo maiv mbungh mbienv gunv sienx wuonv jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv, juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem dienx taaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov meih korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hmien, auv yiem nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zorngv zengc caux mueiz qiex mienh nyei jaax-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.